gold medal, the highest athlete you can have. So now we're heading to the male championship. So these will be the stallions, the junior, senior, the yesterday, and also the folks from this morning. As we thank them for the wine, so planning now. So the main round for the right, and the back for the right. And the following for the Spanish border. And the results are in here in the centre of the main ring. Mae'r canlyniadau yn dod I fewn yma yn nghanol hir. Ac mae'r pencampwr, y plantiau, the champion junior young handler goes to Noah Harris of Ceredigion. And our reserve champion goes to Cameron Sage from Waldbach in Montreal. So for the rest of the lap of the bodies, you can see we have the two junior stallions from yesterday, and the two senior stallions, and also the two in court. We have the extra champion here on, and now we'll be competing for the main championship. And it's an hour now, like on the Attention Isle, what was not in and you then have that lead up in the Troy against Campur Ceffylau. So all group of that is the lead, and that was Campur Troy in Sioe. And now we have the seniors championship young handler results coming in the centre of the ring here. A dyma ni ar ôl gadael lawr I ryd yn trafod yr gaseg o'r yn yr adran A. I ni nôl yn ganol y cylch ac yn ymuno gyda'r gystadleuaeth yr young handlers, y Trinwyr Ifanc. Ac yn od iawn y beirniad yn canol y cylch yw Mary Jones o Brydfa Nebo. So mam gi lawri oedd yn trafod yr gaseg fach ifanc o'n i'n coroni mewn moment yn ôl. Mary wrth gwrs yn briod I Geraint, I farwodd yn drist iawn, byw yn Nebo. Ac tipyn bach o brofiad wedyn ni yn y dosbarth hyn, achos mae Flanty, Owen, Lisa, Brydfa Nebo a Lawri a'i par wrth gwrs, Catrin wedi bod ac ystadlu yn y gystadleuaeth hyn, a fi'n siŵr beth fe nillon nhw'n, do fe? Do, fi'n credu bod y ddwy wedi ennill yr un flwyddyn ar un adeg, un yr ei hun ac un yr ei iau, fi'n credu, ond dwi'n siŵr. Dyna beth yw'r gystadleuaeth yn fel. Mae yna ddosbarth am yr ifanc ac tybach yn hyn achta wedwn ni. Ie, os. If we can have the champions. Dyma Ella Harris,
Bydd mam Amanda Harris yn bles iawn y rhywle, fi'n siŵr. Amanda'n disgwyl digon cwl. Ela, odi. O'n i'n Siŵr jyst yn bydd 'i meddwl mam bod yn hi'n wath. edrych yn eitha cwl. A wy'n deall bod y beirniad yn rhoi tyma bach o fel feedback i'r cystadleuwyr yma. Ond mae'r Ibanez saff. A dyma diwedd y dosbarth. Ela Harris. A dyma ni, enillydd dosbarth y Trinwyr Ifanc. Pencampwr yr juniors yw Ela Harris o Geredigion, 16 o oed, fi'n deall. A fi'n siŵr bydd mam Amanda Harris o Brydfa synod a tydi yn y bles iawn yn rhyw gornel yn rhywle, falle yn llyfen falle. Sa'n ni'n meddwl falle ambell i ddagren, tyfu. Fi'n siŵr. Do please show your appreciation for all their hard work.